teardrops start to dry, even when the sun begins to shine again. Taking all the advice there is, and none of it has helped. Experience has made me realize that I won't build my life on empty words. Being so damn naive, it only hurts. I'm so tired of love songs, life never turns out the way they do. I've been trying for so long, looking for someone who wants me to. I've heard every cliche there is, and none of them make sense. I'm so tired of love songs, I'm sick and tired of love songs. I'm so tired of you. Looking back on how I used to be, I always thought that love was made for me. Oh well, I was just as blue-eyed as the sky could ever be. Loving you has made me realize I'm so tired of love songs, life never turns out the way they do. I've been trying for so long, looking for someone who wants me to. I've heard every cliche there is, and none of them make sense. I'm so tired of love songs, I'm sick and tired of love songs. I'm so tired of you. I'm so tired of you. I'm so tired of you. I'm so tired of love songs, sick and tired of love songs. Even when my teardrops start to dry, and even when the sun begins to shine again, I've taken all the advice there is, and none of it has helped. I'm so tired of love songs, sick and tired of love songs. I'm so tired of you. Ooh, sick and tired of you. I'm so tired of love songs that never turns out the way they do. I've been trying for so long, looking for someone to help me through. I've heard every cliche there is, and none of them make sense. I'm so tired of love songs, sick and tired of love songs. I'm so tired of you. Never thought it would be so hard. I grew up without a scar, just living my life with no big worries. And I've always known what I want, just didn't know what came along. Finding myself much less happy. Back in the days I used to dream about one day a life so amazing, not everyone judging me. Don't wanna care about them, though it hurts so bad. I wanna stay wide open, 'cause if I shut down, it just gives them right. I wanna stay wide open. Ooh, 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 ooh. Ooh, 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 ooh. I wanna stay wide open. Can't stand to hear more today. I'm gonna lock my door and stay inside or wait until I'm safe again. I have nothing more to put on. I'm defeated and withdrawn, just trying to understand where it went wrong. Always believe that nothing good in life is free, but it's overwhelming how people can hate on me. Don't wanna care about them, though it hurts so bad. I wanna stay wide
I wanna stay wide open. Don't wanna care about them, though it hurts so bad. I wanna stay wide open, 'cause if I shut down, it just gives them right. I wanna stay wide open. Prontinho, gente, ó, tá tudo limpinho, tudo lavado, graças a Deus. Aí já organizei. Coloquei aqui mais ovos, ó, tá? Que os ovos tá em cima da geladeira, né? Aí eu coloquei mais aqui e ficou assim. Aí aqui também vou colocar, né? Ficou tudo limpinho. Agora eu vou ligar a geladeira, porque eu não gosto de lavar ela, né? Com ela ligada. Meu fogão agora que tá muito sujo. Vou limpar por fora. Essa gordurinha aqui, ó. Vou limpar, vou tirar tudo. Vou tirar as coisas de dentro também, porque eu vou limpar. Tá tudo muito sujo, sabe? E como meus armários são um pouco, então eu coloco minhas panelas aqui, ó, dentro do forno e alguns utensílios também. Aí, ó, eu coloco aqui no meu forno, né? E aí eu vou limpar. Tá bastante sujinho por fora, né? Vocês podem ver. E é basicamente isso. Aí eu vou passando assim, ó, que vai saindo essa gordurinha que tem aqui. Ó. Eu passo, esfrego com a unha, ó. Ficou assim alto, gente, essa parte. Quando a gente foi morar no apartamento, a gente teve que fazer a conversão dele pra botar de fogo a gás, né? Então, ficou assim, bem alto, né, essa parte aqui. Aí fica bastante gordura. Ó, eu botei um pouco de detergente de coco. Aí tô limpando. Minha gente, esse fogão faz muito tempo que a gente tem. E a lataria dele é muito boa, porque, ó,
Nem tá enferrujando assim. Tá enferrujando agora, tá começando a descascar ali, ó, um pouquinho, ali também. Na verdade já faz um pouquinho de tempo, mas eu tenho bastante cuidado em questão a isso, né? Eu limpo sempre, sempre, sempre. Todos os dias eu limpo a lataria dele. Passo um paninho quando eu cozinho, quando eu finalizo quando eu finalizo, né, minha gente, as comidas do dia, aí eu já passo um paninho já pra prevenir, sabe? Ao lado também, vocês estão vendo, ó, ele faz muitos anos, minha gente, que eu tenho. E assim, né? Aí aqui também tá querendo descascar já, ó. Eu acho que é bom a pessoa passar alguma coisa, eu não sei. Não sei o que é que passa pra não... Alguma tinta, né? Alguma tinta esmaltada, branca, será? Não sei. Mas enfim, ele tá novinho, meu fogão. As bocas todas funcionam. O forno também é maravilhoso. E é isso, eu gosto muito dele. Aí eu vou limpar aqui. Bastante sujinho, tá vendo? Minha gente, eu gosto de tirar esse vidro aqui. Quando eu vou limpar assim, meu cabelo tá todo balançado. Quando eu vou fazer uma limpeza bem pesada, eu gosto de tirar isso aqui. Aí, ó. Came along, couldn't look away. Somehow you turned my life completely upside down. And since you've been gone, there's no peace of mind. A foolish heart and healing thought I would be fine. No matter where I lay my head, another town, another bed. No matter what I do, I'm still gonna be dreaming of you. No matter who I try to love, it's always you I'm thinking of. No matter what I do, I'm still gonna be dreaming of you. Your silhouette dancing on the wall. I try to close my eyes, but then I hear you call. Yeah, your perfume that I still can stand. But every time I think these scars about to mend. No matter where I lay my head, another town, another bed. No matter what I do, I'm still gonna be dreaming of you. No matter who I try to love, it's always you I'm thinking of. No matter what I do. Gente, olha só o resultado do meu fogão, como tá brilhando. Aí eu limpei tudo, tirei aqui, ó, tirei o vidrinho daqui, né? Que eu vou colocar, ó. Limpei aqui dentro também. Limpei aqui dentro também. Isso daqui eu acho que é ferrugem que não saiu, mas tá tudo limpinho. Limpei ao lado, em cima, lá no fundo também. E ficou muito limpinho, minha gente. Esse fogão aqui é maravilhoso, eu amo esse fogão. Todas as bocas dele pega, todas. A do meio é a que eu menos uso, mas ela pega bem forte também. Todas as bocas pegam. Eu amo, amo. Aí limpei aqui. Isso daqui, minha gente, não quer sair. Isso aqui foi... O Wellington empurrou ele, o Wellington tava com a mão, não sei se era graxa, não lembro o que era. Mas tá saindo aos poucos, tava mais. Quando eu comprar o cif, eu vou passar o cif pra ver se sai. Eu ainda não passei o cif, mas eu vou comprar o cif pra ver se sai isso aqui. Mas as duas laterais dele são, ó, tão branquinhas, ó. Bem limpinho mesmo. E é isso, aí agora eu vou montar ele. First time I ever saw you, I fell in love when you entered the room. And when the light hit your face, we were just kids, but I knew right away that
I will be with you until I stop breathing. I will keep loving you as long as my heart's beating. Oh, hold me close, promise you won't let go. I'm nothing without you, I don't know what I would do without you. You are the one I choose, I wanna grow old with you. I'm nothing without you, I don't know what I would do without you. Even though years have gone by, I'm still in love with the way that you smile. And when I look in your eyes, I know that I will be with you the rest of my life. I will be with you until I stop breathing. I will keep loving you as long as my heart's beating. Oh, Pausa aqui pra tomar um banho, pra ajeitar as meninas pra ir pra escola, gente, que já é 12h39. Então, Manu vai pro reforço, Isabelle vai pra escola. E aí, já eu volto aqui pra terminar, né, esse vlog. Que eu ainda vou limpar minhas cadeiras, que estão sujas. E vou terminar de limpar aqui o chão da cozinha. come a little closer, I wanna dance with you. Everything's moving slower, I don't know what it is you do. I've been looking at you all night, trying to figure you out. I just wanna make you smile. Hold your hand in my hand, looking at the sunset. Man, you're looking good tonight. I wanna kiss you before the sun goes down. It's what you're doing, making me feel like I'm falling. And when you're moving, I can hear my calling. There's no one else here that I see but you. It's what you're doing that's making me feel like I'm falling. Yeah, I'm falling in love. Falling in love. You set my wheels in motion, I'm going crazy for you. I feel like the ocean, I can see you want this too. Cause you've been looking at me all night, trying to figure me out. I just wanna let you know, and I ain't playing no games, baby, you won't change, I only want you. Gente, limpei tudo. Limpei as cadeiras, como vocês viram, mas as cadeiras ainda estão secando. Eu tirei dali do quintal com medo de molhar, né, se chover. Que eu vou buscar a Isabelle na escola, mas passei pano também, ó. Ainda tá secando. E ficou tudo limpinho, graças a Deus. Olha só, esse fogão, minha gente, tá tudo bem limpinho. Graças a Deus. Eu achava que hoje daria pra mim fazer, tipo, uma faxinona pra lavar mesmo aqui a cozinha, mas não vai dar, minha gente. Agora eu vou buscar a Isabelle na escola e a Manu no reforço, né? Já é 5 horas. 4h45, já vai dar 5, então eu tenho que correr aqui pra buscar elas no reforço na escola. E eu já vou me despedindo de vocês. Eu espero que vocês tenham gostado de acompanhar mais um vídeo aqui no canal, mais um vlog, né? De faxina. Deixa eu acender aqui a luz, que eu vou guardar esse aqui que tava lá na cozinha. E é isso, gente. Se você é novo aqui, seja muito bem-vindo. Se não é inscrito, já se inscreve no canal, tá? Pra fazer parte aqui do canal, da família. E é isso, meus amores. Tchau, tchau. Até os próximos vídeos.